Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Jun 2025, cómbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar aró beci hóboror surhí ókkol. Amerikaye Rohingya ókkolore modot gorá homai di baade 3,04,000 eskulla fuaindor halot hóraf ói giyé goi. Rohingya ókkol farattú niyolai di baade sairgán mosóitore atonkbadi zalem Mog bagiye gáñthi hísabe estemal gorér. Bangladecór boidecór uzire Rohingya ókkolor mosola tin torika loiyóre hól gorá foribó hoiyé. Bidecór hóboror surhí. Gazat mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 45 zon Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Bangladec e Cox's Bazar Rohingya refuji kemot Jun macór 29 tarík 6 kelasottú lóti 11 kelas foijjonto eskul ókkol kúillil. Kessú kem ókkolor mazé halot cúndor nái de híyanolla bóli eskul kúlibálla kemor zimmadar CICr torfóttu ejazot no de de híyan zana giyé. Bazetor mazé thiañ no de híyanolla bóli adá kelas lóti aró 5 kelas foijjonto eskul hín ehón foijjonto bondó asé de híyan zana giyé. Amerikaye Rohingya ókkolore modot gorá homai di baade 3,04,000 Rohingya eskulla gura fuaindor halot hóraf ói giyé bóli Human Rights Watch e beci bare hoiyé de híyan zana giyé. Bazetor thiañ no tákonor zoriya UNICEF e Jun macór 3 tarík lóti kemor eskul ókkol bon gorí félaiye. Amerikaye 2024 sonor mazé 300 miliyon dholar thiañ modot goijjé, kintu 2025 son Jun macór mazé 12 miliyon dholar thiañ modot goijjé de híyan zana giyé. Human Rights Watch e Me macór mazé Rohingyar mastor ókkol ar volunteer ókkol, eskulla fuain ókkol ar fuaindor maa baf ókkol loiyóre dola óiye kemot mazé komiuniti eskul ókkolor mazé bála goríyore fonná foradde héçe Rohingyar maa baf ókkole fottí mace mace adá dholarottú 5 dholar thiañ diyóre 1 kelasottú lóti 12 kelas foijjonto praivet foradde híyan zana giyé. Thiañ fok ar no fok, NGO eskul ókkol bon gorí félaiye de thaimor mazé Rohingyar barik barik mastor ókkol miliyóre fonná foradde héçe fuainde nizor Rohingya zuban loiyóre bála gorí fonná fori faredde híyan zana giyé. Atonkbadi zalem Mog bagiye Busidong tounor Rohingya dong farattú Rohingya ókkol niyolai di mosóit ókkol Mog bagi gáñthi banaiyóre estemal gorér bóli Busidongottú ekzone hoiyé de híyan zana giyé. 2024 son Epril macór mazé atonkbadi zalem Mog bagi ar militari kaunsilor dormiyanor mazé larái solodde thaimot Rohingya ókkolore farattú niyolai di Rohingyar fara ókkol furat di félaiye. Atonkbadi zalem Mog bagiye Rohingyar fara ókkol furat di baade héçe Rohingya dong farar mazor farar mazé accíl de Rohingya ókkolore nizor góror mazé wafes zaito no de. Baki doin fara ar uttor farare atonkbadi Mog bagiye seng gorí félaiye de híyan zana giyé. Atonkbadi zalem Mog bagiye Rohingya dong farare seng gorí félaiye de zaga híyanor mazé sairgán mosóit basi accíl. Ehón híinor mazé Mog bagi ókkole manúic ókkolore dóri aniyóre Mog bagir hamor mazé golai mosóit híinore Mog bagir gáñthi hísabe estemal gorér bóli Rohingya ókkole hoiyé. Mosóit híinor mazé dhoóñr dhoóñr modarasa ókkol asé de híinot atonkbadi zalem Mog bagiye zaga loiyóre táikke de híyan zana giyé. Atonkbadi zalem Mog bagiye modarasa híinor mazé goliyóre nicá háiyóre nas gan ókkol gorér. Endilla gorí Mog bagi ókkol mosóitor mazé goliyóre ottasar gorédde híyan dini Islamor alem ókkolottú bordac no óiyer bóli hoiyé. Suk dehá manúic ekzone hoiyé de mozin atonkbadi zalem Mog ókkol nicá háiyóre háli botol ókkol, biyaror fot ókkol, cígotor les ókkol mosóitor mazé dar modarasar mazé féladde híyan zana giyé. Héçe aró Mog bagir maiyafuain ar morotfuain ókkol nicá háiyóre dhoóñr dhoóñr abas ókkol diyóre kettali gorédde héndilla abas ókkol funer bóli manúic ókkole hoiyé de híyan zana giyé. Atonkbadi zalem Mog bagiye Busidongor 40gán Rohingya farattú furustak goríyóre Rohingya ókkolore niyolai di félaiye de híyan zana giyé. Ehón Arkanor mazé atonkbadi zalem Mog bagiye hátiyaror bol loiyóre Rohingya ókkolore koum ar dórmo forók goríyóre becá beci zulúm ottasar ókkol gorér. Rohingya ókkolore zulúm ottasar gorédde iín baade yó dórmor gór mosóit ókkolore endilla luksán gorí féladde híyan Rohingya ókkolottú bordac no óiyer bóli becá beci perecanir sáñte hoiyé. Bangladecór bidecór wazir Touhid Hosene Jun macór 26 tarík cúkurbare hoiyé dé, Rohingya ókkolor mosola tin torika loiyóre hól gorá foribó buli hoiyé. Íbaye aró hoiyé dé, duniyaiye Rohingya ókkolore modot gorá hámawa lage. Ar duniyaittú Rohingya ókkolor hañsé nozor rakí hefazotor sáñte nizor decór mazé ferot donnan dorkar óiye buli hoiyé. Rohingyar mosolaré duniyaittú foórai nofelonnan dorkar óiye buli hoiyé. Bangladece Rohingya ókkolor mosola hól goríbolla hár thaimor mazé nozor di raké hoiyé dé yián zana giyé. Bangladece tin torika loiyóre Rohingyar mosola hól goríbo buli Bangladecór bidecór wazir Touhid Hosene hoiyé dé yián zana giyé. Hoek din age Bangladecór bidecór wazir jonab Touhid Hosen Turkir mazé giyé dé héçe Rohingya ókkolor insáni modot barái dibolla aros goijjé dé yián zana giyé. Bangladece hoiyé dé ehón Rohingya ókkol insáni modot loiyóre mockilot mazé asé buli hoiyé. Ar Rohingya ókkololla OIC ttú modotor aros goijjé dé yián zana giyé. Bidecór hóbor. Gazzat mazé Jun macór 29 taríkor din Israilor zalem fous ókkole hámla gorí insáni modotolla giyé dé manúic 45 zon Folostini mari felaiyé buli Gazzar seheti edaraye hoiyé. Israilor lorait mazé gura fuain ókkol hána fina noháiyore 66 zon Folostini gura fuain mori giyói. Iranor Evin townor ziyól hánat mazé Israilor zalem fous ókkole hámla gorí ek háftar mazé 31 zon manúic mari felaiyé buli Iranor hotá hoibar nomainda Asgar Jahangire hoiyé dé yián zana giyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole hámla gorí 56,500 zon Folostini mari felaiyé. Aró ella 33,419 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari felaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyói dé asé dé yián zana giyé. Aijjar hás hóbor e dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.